chevalier. Chant 1. Non loin des bords charmants où, voisins de la source, le Rhône au pied des monts précipite sa course, et, mêlant au léman son flot rapide et pur, au milieu de ses eaux trace un fleuve d'azur. Entre les verts remparts de 20 collines sombres, qui sur des prés penchants jettent leurs vastes ombres, s'étend autour d'un lac un fertile vallon, où le pampre, abrité de fougueux aquilons, entrelaçant sa feuille aux chênes des montagnes, de ses festons jaunis tapissent les campagnes. 1000 ruisseaux, tombant de coteau en coteau, de cascade en cascade y font bondir leurs eaux, et, de leur blanche écume émaillant la verdure, charment les forêts d'un éternel murmure. Là, sous le sceptre dur d'un puissant chevalier, vivait un peuple heureux, peuple jadis guerrier, quand son maître plus jeune, amoureux de la guerre, déployant de la croix la sanglante bannière, dans les champs de Solim allait, le casque au front, du tombeau du sauveur vengé l'antique affront, ou qu'avec les barons d'Italie et de France, il rompait en champ clos ou l'épée ou la lance. Maintenant au lambré de l'antique manoir, il avait suspendu son vieux bouclier noir. Mais le fier Béranger, au déclin de son âge, des jeux de sa jeunesse aimait encore l'image. Son château, couronné de 1000 noirs créneaux, où les vents agitaient les plis de ses drapeaux, suspendus sur les flancs d'un rocher solitaire, sur l'abîme du lac s'élevait comme une ère. Un torrent orageux, tombant du haut des monts, roulait ses flots grondants sous l'arche de ses ponts, lui formait de son lit une triple ceinture, puis, du sommet d'un roc taillé par la nature, rendant un libre essor à son flot débordant, s'élançait comme un trait dans l'abîme grondant. Les tours, les bastions, les donjons, les tourelles, surmontant ses remparts, flanquant ses larges ailes, dressant leurs flèches noires au-dessus des forêts, semblaient un groupe obscur d'immobiles cyprès. Le pèlerin voyait, au premier cri d'alarme, briller sur leurs semelles l'acier des hommes d'armes. Il entendait le corps retentir dans les bois, et, si le pont-levis s'abaissait à sa voix, sur son front pâlissant la herse suspendue, de surprise et d'effroi venaient frapper sa vue. Il voyait dans les cours les nombreux chevaliers décorer leurs écus, polir les boucliers, ou, flottant de la main leurs destriers fidèles, tresser leurs crins flottant des couleurs de leurs belles. Les héros déployaient les brillants étendards, ou dressaient en faisceau les haches et les dards. Les pages, occupés de nobles exercices, combattaient dans l'arène ou volaient dans les lices. Les clercs entrelaçaient des devises d'amour, et, sur le seuil assis, l'antique troubadour, penchant son front blanchi sur sa harpe d'ivoire, comptait des anciens jours les fêtes et la gloire. Mais seul, assis au coin de l'immense foyer, brillant d'hermine et d'or, le noble chevalier, sous le cintre noirci d'une salle gothique, son écuyer debout près de son siège antique, à ses vassaux tremblants dictait ses justes lois, faisait pâlir le crime au seul son de sa voix, du père entre les fils partageait les domaines, rétablissait des champs les bornes incertaines, rendait à l'orphelin les biens de l'oppresseur, arrachait la beauté des bras du ravisseur, et dans les noirs cachots de ses profonds abîmes, oubliait dans les fers les coupables victimes. Mais, quand le corps sonnait dans les bois d'alentour, au plaisir des guerriers il convoquait sa cour, monté sur un coursier dont la noire crinière ne voilait qu'à demi le feu de sa paupière, enfonçant dans ses flancs l'acier des éperons, à la voix des piqueurs, aux accords des clairons, s'élançant sur les pas de ses meutes rapides, il poursuivait des bois les habitants timides. Et dans le cœur du dain, ses pieds gémissants, il plongeait le premier son glaive,
ami du sang. Puis, vainqueur fatigué de ses luttes barbares, revenait en triomphe aux accords des fanfares, et, conviant secours à de brillants festins, noyait ses longs regrets dans les flots de ses vins. Tendre et frêle ornement de sa sombre demeure, sa fille, seul enfant d'une épouse qu'il pleure, à sa table royale assise à son côté, répandait sur ses nuits un rayon de beauté. Et, d'un regard baissé, d'un mot, d'une caresse, ses grossiers plaisirs tempéraient la rudesse. Hermine était son nom. À peine 12 étés, par les pleurs de son père, avaient été comptés, depuis qu'à ses destins une mère ravie avait perdu le jour en lui donnant la vie. Son front pur et voilé d'une tendre pudeur, de son enfance encore conservait la candeur. Pâle et languissement penché sur sa poitrine, comme un beau lys du lac que la tempête incline, il semblait demander contre les coups du sort un appui que trop tôt lui déroba la mort. Sur son col découvert sa blonde chevelure roulait en longs anneaux jusqu'à sa ceinture, où, tressés quelquefois de rubans et de fleurs, ses cheveux, secouant leurs suaves odeurs, ressemblaient aux rameaux de pâles giroflées qui livrent aux zéphyrs leur touffe effeuillée. Sa taille que pressait une ceinture d'or, à l'épaule des preux n'atteignait pas encore, mais, souple et surpassant les tiges du bocage, de printemps en printemps s'élançait davantage. Les teintes de la nuit, l'azur brillant des cieux, d'un mélange indécis se fondant dans ses yeux, et de leurs deux couleurs nuançant ses paupières, formaient un doigt corps et d'ombre et de lumière. Le jour que ses beaux yeux répandaient sur ses traits était le jour douteux qui perçait les forêts. Au fond de ce regard où l'âme était tressée, on voyait sommeiller quelques tristes pensées. Sa mère mourante était-ce un souvenir ou le pressentiment du sinistre avenir? Je ne sais. Mais l'instinct de la fierté farouche abaissait quelquefois l'arc charmant de sa bouche, et souvent du dédain le secret sentiment imprimait à sa lèvre un léger mouvement. Cependant, confiné en ce palais sévère, Hermine y présidait aux fêtes de son père, et, l'image de guerre occupant ses loisirs, feignait de partager ses sauvages plaisirs. Tantôt on la voyait d'une légère armure, couvrir un sein charmant sous les reins qui murmure, ou d'un cimier flottant ombrageant ses beaux traits, presser un pâle froid dans l'ombre des forêts. Tantôt sur un balcon tissu d'or et de soie, où de 30 barons l'étendard se déploie, son front riant couvert d'une aimable rougeur, offrir aux preux jaloux le prix de la valeur. Tantôt, de tours plus doux par encore ses charmes, dans les joyeux festins qui succédaient aux armes, versés aux chevaliers d'une tremblante main, le nectar écumant dans leur coupe d'airain, mêler sa voix touchante aux accords de sa lyre, à leur bruyant transport et rougir et sourire, et parmi les faisceaux d'armes, des boucliers, parmi ces fronts blanchis sous le fer et l'acier, où la guerre et les ont imprimé leurs traces, lever un front couvert de pudeur et de grâce. Tel, sur les débris de quelques vieilles tours, parmi les nids sanglants de l'aigle et du vautour, sur les tronçons rouillés de la lance et du glaive, une fleur des rochers que l'aquilon enlève, va germer et fleurir sur ces sombres remparts, tapisse le rocher de ses festons épars, et, battu en pliant des coups de la tempête, parfume encore les vents qui balancent sa tête. 10 pages, pour son père attaché à ses pas, formaient sa noble suite, et, malgré tant d'appâts, renfermant leur amour dans le fond de leur âme, adoraient qu'en secret la beauté de leur dame. Cependant, ses couleurs brillaient sur leur harnois, il osait proférer son cri dans les tournois, et tous, heureux d'un droit que l'usage autorise, à leur noble écusson unissait sa devise. Moi seul, admis par grâce en sa brillante cour, j'étais par hasard au sein de ce séjour, fils d'un père inconnu, orphelin sans lignage,
Je portais, il est vrai, le titre de son page. Mais, n'osant arborer son cri ni sa couleur, je ne portais, hélas, son nom que dans mon cœur. Alors, Seigneur, apprenez par quel sacré mystère j'avais été nourri par les soins de son père. Un jour, l'aurore à peine en marquait le retour. La châtelaine, assise au balcon de sa tour, rêvait en regardant la vague étincelante dérouler à ses pieds son écume brillante, et voyait se jouer sur les flots agités un couple favori de cygnes argentés. Les deux oiseaux, nageant sur la plaine profonde, tantôt disparaissaient dans les sillons de l'onde, tantôt, remontant sur la crête des flots, couraient avec la lame et brillaient sur son dos. Aidant leurs pieds légers de l'effort de leur aile, ils dirigeaient leur course au pied de la tourelle. Déjà sur leurs traces, on voyait s'avancer un esquif qu'avec eux les flots semblaient bercer. Nul main ne guidait la nacelle sur l'onde, nul zéphyr n'enflait sa voile vagabonde. Mais de lacets de joncs les flexibles anneaux enchaînaient mollement au cou des deux oiseaux qui, poursuivant de front leur course plus tardive, traînaient avec effort leur fardeau vers la rive. On voyait à leur beau cou, par leur effort plié, secouer les cordons dont ils étaient liés, tels, à peine sevrés des prés de l'asphodèle, deux blancs coursiers qu'au le laboureur attelle, mordent le frein léger qu'ils ne connaissent pas, s'étonnent de ce poids qui roule sur leurs pas, et, d'un pied bondissant dispersant la poussière, marchent en secouant leur naissante crinière. Sur cet objet nouveau fixant d'en haut les yeux, la dame les suivait d'un regard curieux, et, dans l'esquif léger qu'ils traînaient au rivage, reconnaît un berceau recouvert de feuillage. « Courez, volez, dit-elle. On court, on vole au port, déjà les deux oiseaux en effleuraient le bord. On détache aussitôt, d'une main attentive, en caressant leur cou, le nœud qui les captive, et deux pages chargées du précieux fardeau apportent à ses pieds l'aventureux berceau. Elle accourt, elle écarte avec ses doigts agiles le rideau ruisselant des feuillages mobiles, et, sous le vert tissu qui le cache demi, découvre avec horreur un enfant endormi. Il semblait à cet âge où la mère qui sèvre refuse avec regret la mamelle à sa lèvre, et ses cheveux naissants de leur duvet soyeux ne roulaient pas encore les boucles sur ses yeux. Le cri déposé dans sa main enfantine n'indiquait son destin, son nom, son origine. Seulement près de lui, couché dans le berceau, un glaive reposait dans un riche fourreau, et deux éperons d'or, attestant son lignage, portaient de sa noblesse un muet témoignage. La dame, en contemplant le jeu cruel du sort, de l'humide berceau tire l'enfant qui dort, le presse entre ses bras, le réveille et l'admire. L'enfant sourit au trait qui semble lui sourire, et, levant vers son cou ses deux bras innocents, semble implorer encore ses baisers caressants. « Viens, dit-elle en pleurant de tendresse et de joie. Cher époux, c'est un fils que le ciel nous envoie. Recevons, mon Seigneur, ce présent de sa main. Si c'est un fils aussi que je porte en mon sein, je veux que le berceau tous les deux les rassemble. Sous mon œil maternel, ils grandiront ensemble. Mais, compagnons un jour de gloire et de combat, ils n'auront qu'une mère et qu'un cœur et qu'un bras. Mais si c'est une fille, et que la Providence trompe ainsi de ton cœur la plus chère espérance, permet que cet enfant avec elle nourrit croise pour devenir son page favori. Si le trépas jamais lui ravissait sa mère, heureuse, son enfance aurait du moins un frère. Dans le doute cruel de son sort incertain, donnons-lui quelque nom conforme à son destin. Si j'en crois de son sort l'apparence sévère, triste, hélas, et son père est plus triste sa mère, que Tristan soit son nom. Elle dit, et soudain, la nourrice, à sa voix, le suspend à son sein, et dans ses tendres bras le berçant en silence,
lui rend les si doux soins ravis à son enfance. Cet enfant, c'était moi, malheureux en naissant, car à peine 2 fois l'autre au pâle croissant avait renouvelé sa forme irrégulière, Carmine, en recevant la vie et la lumière, perdit sa noble mère, et moi, mon seul appui. Ma Béranger garda mon berceau près de lui, et, tout en déplorant ma douteuse origine, me fit sucer le lait qui nourrissait Hermine. Je jouais avec elle, et quand plus d'un été eut fait éclore enfin la fleur de sa beauté, attachée par son père à la cour de madame, le respect remplaça l'amitié dans mon âme. Et dans son doux emploi, son page renfermé, n'osait se souvenir qu'il eût jadis aimé. C'est moi qui, d'une main à ses jeux façonnés, accoutumais au frein sa blanche acquenée, qui, les genoux en terre et le regard baissé, tenant entre mes mains son pied charmant pressé, d'un mouvement léger les lançait sur la selle. Puis, sur mon pâle froid me lançant après elle, mon étrier touchant son rapide étrier, suivait dans les forêts le vol de son coursier. C'était moi qui versais dans sa coupe dorée l'onde fraîche du lac, d'un vin pur coloré, qui portait à sa voix ou sa harpe au pied d'or, ou le luth gémissant, ou son joyeux sinon, et qui, pour obéir aux ordres des convives, mêlait à leurs accords mes romances plaintives. Heureux quand un soupir, une larme, un regard, donnait un prix divin à mes chansons sans art. Ainsi, dans la douceur de ce charmant servage, coulaient obscurément les jours de mon bel âge. Et mon cœur, satisfait de sa félicité, dans son humble bonheur, n'aurait rien regretté. Si j'avais dû toujours, au gré de mon envie, voir couler sous ses yeux le reste de ma vie. Mais, jaloux de son cœur et le brigand en vain, 20 nobles chevaliers se disputaient sa main. Et, du vieux Béranger convoitant l'héritage, d'un amour méprisé lui présentait l'hommage. Orgueilleux souverain des châteaux d'alentour, parmi ses prétendants le féroce Salmour, mêlant dans ses dessins la ruse et l'audace, osait à la prière ajouter la menace. Et, sourd au vœu hardi d'un voisin turbulent, l'inflexible vieillard refusait en tremblant. Déjà depuis longtemps par la force ou la ruse, Salmour voulait ravir celle qu'on lui refuse, et, toujours par le ciel dans ses desseins trompés, à ses sanglantes mains, elle avait échappé. Mais, partant de revers, s'aigrissant davantage, son amour insensé se convertit en rage, et, cachant sécressante dans son cœur, il ourdit un complot digne de sa fureur. Non loin des murs heureux où respirait Hermine, une antique forêt, de colline en colline, prolongeant ses détours et ses sombres arceaux, semblait en serpentant descendre au bord des eaux. Des chênes, des ormeaux, aussi vieux que la terre, y couvraient de leur nuit la rive solitaire, cachaient leurs pieds mousseux dans les creux du rocher, sur les flots murmurants paraissaient se pencher, de leurs troncs rangés en vertes colonnades, ouvraient aux yeux charmés les profondes arcades. L'ombre en entretenait l'éternelle fraîcheur, les zéphyrs y portaient les doux chants du pêcheur, et les rayons du jour brisés par le feuillage, s'glissant par moments sous le mobile ombrage, sur la mousse où les airs semblaient les apporter, jouaient au gré des vents qui les faisaient flotter. Là, souvent, au milieu de ses jeunes compagnes, Hermine poursuivait la biche des montagnes, effrayée, en courant de sentier en sentier, les chevreuils suspendus au rameau des glantiers, ou sur les pieds mousseux des êtres et des chênes, s'asseyaient pour goûter la fraîcheur des fontaines. Et, cueillant pour la Vierge une moisson de fleurs, mariaient leurs parfums, leurs formes, leurs couleurs. Au bout de la forêt, un large promontoire, sur l'abîme du lac jetait son ombre noire, l'œil plongé au loin sur un large horizon. Au sommet, revêtu d'un tapis de gazon, comme un coussin de fleurs s'arrondissait à peine. Un limpide ruisseau, coulant du pied d'un chêne, offrait son eau de fraîche aux coupes de chasseurs, puis, serpentant sans bruit parmi l'herbe et les fleurs, du sommet du rocher qui se creusait en voûte,
allait au sein du lac distillé goutte à goutte. Mais sous les flancs minés du sublime rocher, dont l'ombre redoutable effrayait le nocher, avec l'aide du temps, les vents, les coups de l'onde, avaient creusé jadis une grotte profonde, où le flot dans l'orage avec un sourd fracas entrait en murmurant et ne ressortait pas. Une nuit éternelle en ombrageait l'entrée. L'eau n'y conservait pas sa lumière éthérée, mais, perdant sous la nuit d'azur du firmament, le flot vert et livide y dormait tristement. Salmour choisit cet entre ses projets propices. À la faveur des nuits, sa nef légère y glisse. Il impose silence au hardi matelot. Il enfonce sans bruit la rame dans les flots. Et, cachant sous les bords leur barque inaperçue, l'antre avec la vague ose franchir l'issue. 10 chevaliers, vassaux du féroce Salmour, lui prêtent à regret leur perfide secours, et, caché avec lui dans la caverne sombre, allume des flambeaux et s'enivre dans l'ombre. Cette fois, à son lever, un faux reflet du jour, d'une pâle clarté vint blanchir leur séjour, avant que le signal qu'attendait le perfide vint de ses compagnons frapper l'oreille avide. Enfin, le corps fatal retentit dans les bois. De rocher en rocher, l'écho roule sa voix. Les chevaliers armés sortent de leur repère, gravissent du rocher le sentier solitaire, et, non loin de la source où, vers l'heure du soir, pour respirer, le frais Hermine allait s'asseoir. Derrière les troncs noirs de 10 chênes antiques, ils se rangent en cercle autour des frais portiques. Déjà des corps lointains, les éclatantes voix du cerf au pied rapide avaient sonné la bois. Déjà de son corsier sur l'herbe descendu, sur la verte pelouse à ses pieds étendus, Hermine s'asseyait et, de sa blanche main, puisant le flot glacé qui ruisselle en son sein, lavait de son beau front la brûlante poussière et d'une fraîche ondée arrosait sa paupière. Ses pages, ses varlets, dans le creux des ruisseaux, plongeaient les vins brillants dans les riches cristaux, déroulaient les tapis tirés des corbeilles, les laits, les fruits des champs, les présents des treilles. Béranger, d'une main flattant son lévrier, et de l'autre appuyé sur le dos d'un coursier, contemplant cette fille à ses vieux jours si chers, souriait tristement en songeant à sa mère. Soudain, un cri partit de 10 lieues à la fois. Un bruit épouvantable a fait trembler les bois. 10 chevaliers armés, dont les voix se répondent, sur nous au même instant, le glaive à la main fonde, enchaîne désarmé l'imprudent chevalier, renverse à ses pieds varlet page, écuyer, et sur Hermine en pleurs, qui dans mes bras s'élance, tendant ses bras sanglants, le fier Salmour s'avance. Embrassant d'une main la fille du Seigneur, dont le front pâlissant retombe sur mon cœur, de l'autre j'arrachai de la main du perfide, du sang de nos amis son glaive encore humide, et, du fer tournoyant me faisant un rempart, avançant, reculant et frappant au hasard, je fais rouler aux pieds de la Vierge tremblante 3 de ses ravisseurs sur l'arène sanglante. Le reste, épouvanté d'un effort plus qu'humain, recule, le glaive est brisé dans ma main. Salmour, à cet aspect, pousse un long cri de joie, et, pour me l'arracher, s'élance sur sa proie. Ses lâches compagnons, fondant de tous côtés, passent autour de moi leurs bras ensanglantés, et de mes bras serrés, dont l'étreinte l'enlace, s'efforce d'arracher la beauté que j'embrasse. Mais, comme un jeune lierre autour d'un peuplier, redouble ses anneaux qu'on ne peut délier, autour de son beau corps qu'ils ne peuvent défendre, mes bras entrelacés refusent de la rendre, et leurs mains, ne pouvant desserrer les nœuds, dans leur fatal esquif nous emportent tous deux. Soudain les ravisseurs, de la voûte profonde, ont lancé de nouveau leurs nacelles sur l'onde, et, courbés sur les bancs, les hardis matelots font voler l'aviron sur la cime des flots. C'était l'heure où du soir le crépuscule sombre, pâlissant tout à coup, glissé s'éteint dans l'ombre, et du noir horizon dérobant le contour, efface les tableaux qu'anime l'œil du jour. Une lune naissante et de vapeurs voilées, brillant, sans éclairer, sur la morne vallée,
ne versait qu'à regret sur le lac brunissant les reflets indécis de son jeune croissant. Et l'écume des flots soulevés par l'orage éclairait au loin la nef et le rivage. La fraîcheur de la nuit, le murmure de l'eau, les haleines du vent qui berçait le vaisseau, réveillant par degrés Hermine évanouie, lui rendaient à la fois la douleur et la vie. Mais, frappé de respect, son lâche ravisseur n'osait d'un seul regard profaner sa douleur. Puis que notre esquif avait quitté la terre, 2 fois les reins sacrés d'un lointain monastère avaient répété l'heure et, roulant sur les flots, prolongeaient jusqu'à nous ces lugubres échos. Chaque son du marteau, chaque coup de la rame retentissait, hélas, jusqu'au fond de son âme, et de ses bords chéris disparus à ses yeux semblaient lui rapporter les éternels adieux. Sur le banc des rameurs assis au bord de l'onde, penchant son front pensif sur la vague profonde, sa superbe fierté contenait ses sanglots. Mais j'entendais ses pleurs ruisseler dans les flots, et je sentais sa main autour de moi passer, par ses frémissements révéler sa pensée. Dans cet affreux moment, je ne sais quel espoir, plus prompt que la raison, plus sûr que le devoir, comme un rapide éclair qui brille dans l'orage, vint éclairer mon âme et tenter mon courage. Je n'examinai pas, les moments étaient courts. J'attendis de Dieu seul ma force et mon secours. Mais d'un bras vigoureux soulevant ma maîtresse, et de ses longs cheveux saisissant une tresse, au regard de Salmour qui jette un cri d'effroi, dans l'abîme des flots je l'entraîne avec moi. Le lac nous recouvrit de ses vagues profondes, la sombre nuit voile les noirs sillons des ondes, et, tandis que Salmour nous cherche en vain des yeux, soutenant d'une main mon fardeau précieux, et de l'autre fendant la vague qui s'écroule, lent des flancs de l'esquif, le flot grondant nous roule. Nous livrons plus alors notre course au hasard, je levai vers le ciel un rapide regard, une brise propice embellaya la voûte, et l'étoile du soir me guida dans ma route. Au sein du lac, une île, plutôt un écueil, d'une automnier timide épouvante au loin l'œil. La colère des flots que l'obstacle y rallume, gronde et le bat toujours de sa bruyante écume. Mais lorsque de ses bords la barque ose approcher, le regard voit verdir au sommet du rocher un tapis de gazon que 1000 fleurs nuancent, où des saules légers les ombres se balancent, et que de 1000 oiseaux les ramages d'hiver enchantent nuit et jour de leur joyeux concert. Jamais l'homme, troublant la paix de leur asile, n'interrompt par sa voix le silence de l'île. Quelquefois seulement, quand tout dort sur les eaux, suspendant ses filets aux flexibles rameaux, pendant l'ardeur du jour couché sous leur ombrage, le pêcheur fatigué s'endort près du rivage. C'est là que, dirigeant ma course et mes efforts, je nageais dans l'espoir de rencontrer ses bords. Les vents dormaient, le flot que fondait ma poitrine berçait en murmurant le corps léger d'Hermine, et des vagues suivant le doux balancement contre mon cœur glacé pressait son sein charmant. Nous prêtions tous les deux une oreille attentive pour distinguer le bruit des flots contre une rive, mais en vain notre oreille implorait quelque bruit. Seul planait sur les flots le silence et la nuit. Déjà l'horrible effroi venait glacer mon âme. Déjà mes bras lassés de surmonter la lame, refroidi par les eaux et prêt à se roidir, comme mon sang, hélas, paraissait s'engourdir. De nos fronts seulement nous surnagions à peine. Le flot nous disputait notre rapide haleine, et, souvent par la vague engloutis tous les deux, l'écume en retombant ruisselait sur nos yeux. Alors, c'est alors qu'au sein de la mort même, accueillant ses esprits pour cet aveu suprême, une voix qui se perd dans le fracas des flots, Hermine murmura ces mots, ces derniers mots. Tristan, il faut mourir, mais la mort nous rassemble. Grâce à toi, grâce à Dieu, nous périssons ensemble. Mais avant d'expirer, Tristan, écoute-moi. Je n'aimais ici-bas, je ne s'aimais que toi. Adieu. Cet adieu même expira sur sa bouche, et son front, tombant comme sur une couche,
s'endormit sur la vague et roula comme un lys que les torrents d'automne entraînent dans leur lit. Mais ces mots entendus, ces mots sacrés, je t'aime, cet aveu que j'aurais payé de ma mort même, me rendirent soudain ma force et ma vigueur. Mon sang déjà glacé s'échauffa dans mon cœur. Dans l'espoir nouveau, dans ce seul moment enivre, je rendis grâce à Dieu de mourir ou de vivre. Je nageais cependant, et redoublant d'efforts, les vents à mon insu m'entraînaient vers le bord. Déjà, sur les brisants par le courant poussé, mes yeux voyaient blanchir la vague courroucée, et, semblable au coursier irrité par le frein, le flot en grossissant bondissait sur mon sein. Mais, ravissant Hermine à leur aveugle rage, leur flux impétueux nous roula sur la plage. Et, fuyant le reflux qui courait sur mes pas, j'emportai tout tremblant mon fardeau dans mes bras. Sur un épais gazon dont le duvet flexible se pliait mollement sous son poing sensible, et d'un réseau léger la couvrait à demi, je posai doucement son beau corps endormi. Puis, à genoux près d'elle, contre ma poitrine, appuyant son beau front que sa faiblesse incline, mes soins, ma voix, mes cris, sur ses traits sans couleur, cherchaient à rappeler un reste de chaleur. Mon regard suspendu, mon oreille incertaine, sur sa bouche entr'ouverte et pieds son haleine, et, pressant dans mes bras ses membres languissants, de mes brûlants soupirs je réchauffais ses sens. Enfin son cœur battit sous ma main qui le touche, un faible et long soupir s'échappa de sa bouche. Son sang vint ranimer ses traits décolorés, et, soulevant vers moi ses regards égarés, ses lèvres lentement murmurèrent « Où suis-je » Dans les bras de Tristan, au bonheur, au prodige, ô généreux ami, se peut-il, est-ce moi? Est-ce point un vain songe? Est-ce nous? Est-ce toi? Ah, parle! Qu'aux accents de cette voix chérie, mon cœur encore douteux reconnaisse la vie. J'obéis, je parlais, les timides accents, leurs troubles confus rappelèrent ses sens. Tous deux à genoux, nos mains entrelacées, enfermant dans nos cœurs nos secrètes pensées, en silence, et le front prosterné devant lui, nous rendîmes à Dieu grâce de son appui. Mais l'eau glaçait encore ses vêtements humides. Je cueillis alentour quelques rameaux arides, dérobant le feu dans le caillou surpris, la flamme en pétillant dévorait ses débris. L'ondoyante lueur, par mon souffle excité, de vague en vague au loin sur l'onde répétée, au-dessus des forêts brillant jusqu'au matin, porta ses longs reflets au rivage lointain. Tandis que ses rayons, Hermine, demi-nue, de ses longs cheveux seulement revêtus, déroulant de son front les humides anneaux, de ses habits trempés fait couler les ruisseaux. De son front rougissant détournant mon visage, j'allais sur la pelouse et le long du rivage, cueillir ses fruits pendants au vert rameau des bois. La mûre dont le sang ruisselle sous mes doigts, la fraise qui se cache à la main qui l'accueille, la figue dont la vague aime à laver la feuille, ses grappes mûrissant pour les oiseaux du ciel, et dans le creux d'un chêne un blanc rayon de miel. Puis, posant ses pieds ses dons de la nature, que la feuille des bois couvrait de sa verdure, j'offris à ses besoins ce champêtre repas, que les tiges cédaient à ses doigts délicats. Et, puisant son breuvage à la source voisine, mes mains furent la coupe où les lèvres d'Hermine cherchaient l'onde, et souvent sa lèvre avec effort, toute sa coupe en buvant semblait presser le bord. Quand par ses soins si doux je la vis ranimer, je préparai pour elle une couche embaumée. La mousse et le gazon formaient les coussins, et les rameaux fleuris des flexibles jasmins, arrondissant leurs dais, pendaient sur son visage, comme un rideau léger agitait leur feuillage. Sa lit charmant reçut ses membres délicats, soutint mollement sa tête sur mon bras, et le sommeil, toujours lui dérobant l'image, sur ses traits à soupir répandit son nuage. Ô nuit délicieuse, ô nuit dont mon amour porte le souvenir jusqu'à mon dernier jour. La vaste dais du ciel
peuplé d'astres sans nombre, nous versait à la fois sa lumière et son ombre. Le lac, abandonné par la brise du soir, s'étendait sous les cieux comme un sombre miroir. Au long balancement de ces vagues plus lentes, bercé en murmurant 1000 étoiles brillantes. Sur les bords muets qui semblaient l'assoupir, le flot en expirant ne rendait qu'un soupir. Les zéphyrs en glissant sur l'ondoyante plaine tempéraient sa fraîcheur avec leur tiède haleine. Et l'oiseau dans la voix gémit comme l'amour, et celui dont les chants meurent avec le jour. Sur des rameaux voisins où leur nid se balance, de l'ombre harmonieuse enchantait le silence. Au charme de ces lieux nos âmes répondaient, entre le monde et nous les vagues s'étendaient. Je venais d'arracher Hermine à la tempête, je sentais sur mon sein le doux poids de sa tête, je contemplais ce front, ses paupières, ses yeux, ses lèvres qu'entr'ouvrait leur souffle harmonieux, ses lèvres qui naguère en paroles de flamme avaient trahi pour moi le secret de son âme. J'entendais son haleine en soupirs cadencés s'échapper doucement de son sein oppressé, et, dans la tendre erreur où le sommeil la plonge, murmurer faiblement un nom cher même en songe. Ses cheveux qu'au hasard l'air faisait voltiger nous entouraient tous deux comme un voile léger, au gré du doux zéphyr qui dans leur boucle joue faisait frémir mon âme en effleurant ma joue, et, nouant quelquefois mon front avec le sien, semblait nous enchaîner d'un amoureux lien. Oh, pourquoi l'océan de sa vaste ceinture nous séparait-il de toute la nature? Pourquoi sur cet écueil, perdu au sein des mers, nous formant l'un à l'autre un magique univers, nous pouvions-nous, hélas, au gré de notre envie, au regard des mortels dérober notre vie, et, formant un Éden de ce charmant séjour, nous ignorer en paix de notre seul amour? Combien de fois, durant ces heures enchantées, aux tremblantes lueurs par la flamme jetées, portant un œil ravi sur ces chastes appâts, un invincible attrait me fit ouvrir les bras, et, prêt à la presser sur ce sein qu'il adore, je les laissa retomber pour les rouvrir encore. Combien de fois, brûlant d'ineffables désirs, respirant de plus près le feu de ses soupirs, dans ses traits endormis mes regards s'étanchèrent, son front virginal mes lèvres s'approchèrent, et, sans pouvoir jamais fuir ni s'en détacher, mes lèvres ni mes yeux n'osèrent la toucher. Que si j'avais pu, dans l'ardeur qui m'enflamme, sans offenser, Seigneur, ni le ciel, ni madame, abandonnant mon cœur à ses divins transports, dans ses bras, sur ce cœur, la presser sans remords, et, lui communiquant le feu qui me dévore, épuiser mon bonheur au moins jusqu'à l'aurore. Ouais, j'aurais consenti, pour cette nuit d'amour, à ne revoir jamais la lumière du jour. Mais plutôt que mes bras, elle ne fut ravie d'exhaler à la fois mon délire et ma vie. Mais, réprimant moi ces songes de mon cœur, des transports de l'amour, le respect fut vainqueur. Et, pour forcer en moi le désir à se taire, détachant doucement les anneaux du rosaire, qui, comme un long collier multipliant ses tours, du sein de mon amant tournait les deux contours, entre mes doigts tremblants roulant les grès mystiques, et baisant tour à tour les divines reliques. Je murmurais tout bas ces mots dont la vertu apaise la tempête en un cœur combattu. Et, du ciel évoqué par ma longue prière, un tranquille sommeil glissant sur ma paupière, près de mon doux fardeau m'endormant à mon tour, sur des songes légers me berça jusqu'au jour.